Комедирен пуҫласа драма таран тӗрлӗ ҫӗршыври чи лайӑх фильмсене Шупашкарта иртекен 16-мӗш кинофестивальте кӑтартаҫҫӗ. Унта хутшӑнма Чӑваш Ене паллӑ артистсемпе режиссерсем, ҫӑлтӑрсем килсе ҫитнӗ. Фестивале Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче уҫрӗҫ. Хӗрлӗ кавир тата куракансен хавхалантарӑвӗ. Фестивале килекен кашни артиста, режиссера, сумлӑ хӑнана алӑ ҫупса тивӗҫлӗн кӗтсе илеҫҫӗ. Вӗсене Чӑваш Енре курма хавас пулнине пӗлтереҫҫӗ. Кӑҫал кинофорума Бангладеш, Иран, Инди, Серби, Норвеги, Таджикистан, Армени, Кыргызстан, Казахстан тата Раҫҫей ҫӗршывӗсенчи тӗрлӗ хуларан хутшӑнакансем килсе ҫитнӗ. Фестивале «Мальчик из Шоршел» киноӗҫпе уҫрӗҫ. Ӑна Чӑваш Республикинчи хастарсемех ӳкернӗ. Вӑл Андриян Григорьевич Николаев космонавтӑн пурнӑҫӗпе ӗҫӗ-хӗлне сӑнарлать. Хӑйне евӗрлӗ фильмсене кашнийӗнех кайса курма май пур. Республикӑра пурӗ 22 лапам хатӗрленӗ, вӗсенчен 12-шӗ муниципалитетсенче. Куравӗсем тӳлевсӗр, йыхрав хучӗсене кинотеатрсенчи билет туянмалли вырӑнсенче илме май пур. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Борис Андреев.